abatwa bo mu ntara ya Rumonge barashima ko ubu bashobora kwandikisha ubugeni ku buntu, aho ngo hari n'izindi mpapuro baca baronka vyoroshe, mbere n'abana babo bagaheza bakavugwa ku buntu. Ariko rero ngo hariho abakijuragirika, aha bagasaba ko boza barabasigurira neza ingene ico gikorwa kigenda, kuko ngo n'ubu hariho abatwa bagitanga amafaranga mu gusaba impapuro zimwe zimwe basanzwe bemerewe kuronka ku buntu. Je ku mazina nitwa Mukeshimana Siajari, ba muri iyi ntara ya Rumonge, komine Rumonge, muri quartier Gihwanya. Je twubakanye n'umufasha wanje kuva mu 2011, ariko twagiye kugira etat civile mu 2019. None kugira ngo mwandike vyagenze gute? Duhe ubwo buhamya, inzira vyaciyemo kugira mushike kuri ico kintu. Inzira ya vyaciyemo nuko habaye nk'isekeza nuko nabivuga, guhimiriza kwa leta yuko ababanyi bidaciye amategeko bategezwa kwandikwa, kandi hacaraba icimbiro cy'uko imiryango y'abantu aho nikora canke abantu b'abatwa ubwoko bw'abatwa bategezwa kwandikwa ku buntu. Ico nshima ni ukuri iryo himiriza ryabaye, hanyuma abatari bafise nka benshi basanga uburyo bugorana, hariho abatandikwa kubera bavuga ati uburyo buragoranye. Turabishima kandi turashima n'ukuntu nk'impapuro z'abana tuzironka ku buntu. Kimwe gusa ico nosaba nuko nka leta canke abajejwe intwaro nko mu ikomine bogera nk'umuntu aserukira nk'umuryango basangwa butaka, kugira ngo baje ari ibyo baje kuronda ku ikomine biture uwo nk'umushefu wabo, hanyuma amenye iyo aje kwaronderera ibyankenerwa, kuko hariho benshi n'ubu hari ubu buryo novuga nk'aya chance atarabashikako kwera bataza ati dutumbera he, twitura nde, ninde adushikana imbere. Bikaca bigenda uko nko mu bana, nko kwandikisha abana, abenshi amahera bama bayatanga kwera bataza ati dutumbera he, ninde adushikana imbere. Abenshi yego iribakwe ryo kwandikisha nk'abana ku buntu turarifise, ariko benshi abana iyo bavutse babandikisha ku mahera kubera bataza ati ninda bibakurikiranira. N'uyu arashima ico gikorwa, ariko ngo indongozi zoja zirabagendera cyane kugira ngo bagirane amanama. Aha mbere bakidogera n'indongozi zo mu bwoko bw'abatwa ko ngo zidashika kubaraba ngo baziyagire ikiri ku mutima. Je nitwa Mugisa Cipriano, nkaba ndumusangwa butaka aba ku mutumba wa Gihwanya mu ntara province Rumonge, komine Rumonge. Jewe nari yandikise mbere narabaye n'umurongozi mw'ico gikorwa mu muryango w'abatwa, kuko nije fise adresse z'abatwa ba hano mu Rumonge. Nabaye imboneza muri bo, ndabajana ndabasikana ngaha nkuko nanje nabihezagiwemwo. Ntarandikwa kuvuga ivyo nahomba vyaba vyisi, ivyo ntaronka vyaba vyisi. Muri make nk'abakenyezi nashaka kubakabukanya nk'isati, aho nta Mugisa naharonkera. Uwo nzanye uyu munsi namuharandevu yuko tumarana imisi nk'umuzungu. Ariko uyu munsi ndasima Imana, narose umukenyezi umwe turayaga tugahuza, komine irasigikira, ndibaza n'ivy'igiciro, ndiko irasigikira ntera iteka, nanze ndanezerwa kuri yo ingene musitanteri yitanze akadukorera urwo rubanza rw'ubugeni tukanezerwa. Namwe murabibona uno munezero twari dufise uwo munsi w'ubugeni twari dufise hano, nico gituma duhimbaza komine ya Rumonge. Mbega none kubijanye abana mufise abana bangahe? Abana dufise turavyaranye abana 4 nibo dufise, urumva twarahezagiriwe. Mwarabandikishije bose? Umwe uheruka kuvuka niwe tutarandikisha. Uwo nawene ubutigo bwageze, bamaze kumbwira ati abana bose basigaye mu quartier bazane. Ariko gikuru nubwo turiko bariko radukorera ibyo nibyo bivyo byonyene, twebwe hano mu Rumonge komine iradufasa ahigeza, ariko turasaba bajya basinga amatikana n'umusikanganzi nk'igisabo nibaze badukure mwabwa bujuju bwa kera, kubona dufise indongozi imbere
ntizigere zihonyura mu Rumonge zidukoresha inama n'umunsi numwe baduha gasomineri tibene data twavuye habi ubu nimuje twifate nk'abarundi dutera imbere twunganye imigambi udafise tumuheje agire nawe atera imbere nk'abandi. Mbega tugiye mu byo kuvuza abana mwararosiga impapuro ziraboroheza mu kuvuza abana ku buntu. Kuvuza abana ku buntu ntako komini itagira. Iyo tuje kwandikisha umwana byose tuca tubironka. Baca badufasha bakaduhereza uyu avuye ngaha Arufe Havyarimana yaratwitangiyeho cyane aratubwira arahimiriza ngaha ati abana babatwa ni mubandikise ntihagire umwana w'umutwa ajo kwicwa na malaria. Impapuro baca baduhereje ubwo nyene tuhatujana kwa muganga aho bidutebera gusa bitugora gatonya kwa muganga niho badutebera kuko hariya tugiye tujanye umwana bamanza kuturaba ingene dutambuka bakaturaba ibitambi dufise. Ivyo rero twobahanura muraronka imiti mukavuza abana. Imiti turayironka mugabo nubwo tuyironka ntibisemeye baradusama amafaranga natwe ntayo dufise dusubiza muhira tukaja kwa za formation ntonto ngaho tukagura tw'amajana 5 ubwo n'ubukene tugifise mugabo baje bamaze kuza kutugendera hano inama singa amateka inama sikiranganzi bakadukoranya bakadukura mu kakera bosanga natwe duteye imbere. Mufise ivyangombwa bikwiye nk'ivyo abandi bose mugafita ibikaratasi rw'amavuko n'akaranga muntu musabiki kugira ngo muronke nk'ivyo abandi baronka mugiye mugevuza abana. Dufise ibyo twoca dusaba yuko nka leta ijya nyakubaho umukuru w'igihugu ni bavuga ati n'abatwa ntibidoge baraserukiwe hubwo bari abategetsi bari imbere ico twobasaba dusaba mu gihe dufise ibyo byose bijyo ngaha muri Rumonge badufate mu mugongo batuzaneza mituwere. Izi za mituwere ziratuma tutavugwa twebwe abana bacu bakamugarira ngaho bakagwara kwasi kuko ntituja hejuru umutegetsi wawe mu batwa duhuye ngaha yicira n'imodoka ngaha tubwira tutambise igenda kugonga ico cicubahiro. Uyu ajejwe igikorwa cyo gutanga izo mpapuro za nkenerwa ati iki gikorwa kigenda neza mu ntara yose ya Rumonge. Je nitwa Havyarimana Alfe abandi umugenduzi mu ntara ya Rumonge ajejwe ivy'inzandiko ndangamuntu. Ubwa mbere bwo twotangura gushimira leta y'u Burundi n'abayifasha muri umugambi w'igisata c'inzandiko ndangamuntu twongera tunamenyesha ko ico gikorwa mu ntara ya Rumonge mu makomine 5 yigize ico gikorwa kira noneho na leta y'u Burundi biciye mu bushikiranganje mu vyajejwe harimo kino gisata barasohoye ugwandika ico twita mu gifaransa ordonnance yerekana imice y'abantu bategerezwa gufashwa kurusha abandi batiriwe barariha amafaranga. Ayo mafaranga nayo rero batariha aca ariha abafasha leta aho mbere abose dushiraho PNUD kuko nibo baca bariha bakarihira abo bantu badashobora bafisa mikoro make badashobora kuronka ubwo bushobozi. Ico gikorwa rero mu ntara ya Rumonge turavyemeza kirakogwa kira noneho nibaza ko muhejeje kuvugana n'abatari bake batanze cyo twita mu gifaransa témoignage bavuze berekanye neza kandi namwe nibaza ko mwavyiboneye ko gikorwa kandi neza. Cyo tubabwira ubwa mbere bwo twarakoresheje inama ba mustanteri batandukanye duhereye kuri uno wa Rumonge anabikora cyane barashitse mu makomine mu mazone yose agize komine yabo bahimiriza abantu babereka ineza ya kino gisata, ineza yo kubana abantu bubatse, ineza yo kwandikisha abana babo, ineza yose ijanye n'izinzandiko zose zidonda umuntu. Rero ico gikorwa kiriko kirakogwa kandi n'ubu dushishikara dutera kamo ko abantu bategerezwa kuva ibuzimu baje ibuntu bamenye akamaro k'igisata ca etat civile mu Burundi mu ntara ni makomine yacu aho dutuye. Mu vyukuri kutandikwa mu gisaba mu bitabo ndangamuntu ubwa mbere bwo reka tuvuge mu mwanya mutoya ivyico gisata ubwa mbere na mbere bwo dukwirikirana umuntu akivutse akaja mu bigero agashika naho yitaba Imana. Rero murumva neza ko uwo mwana yavutse atanditswe uwo mwana urumva se umurundi uwo mwana
nta nationalité nta karanga ku Burundi abafise. Ubwa kabiri uwo mwana avutse nukumenya uwo mwana avukiye he, avukiye ahantu hameze gute, mbe ahantu uwo mwana avukiye amategeko arahazi. Dushatse kuvuga duti abo bana bavutse ku bantu batubakanye mu mategeko, abo bana nabejo bagira ibibazo, babura aho bitura, bakabura umuryango, ejo ntazobaza ntazokubita isuka, nta muryango abafise, kuko nuwo muryango nawo awuhabwa n'amategeko. Urumva rero nk'abavyeyi babanye bidaciye amategeko bonyene biteye ibibazo muri bo, kuko ntazibana zidakubitana amahembe. Igihe bibaye amategeko ntashobora kuza kuvugira abantu, amategeko nayatazi, bo hagati yabo baba mu bibazo, ningo zama mu ibibazo, ningo zitagira kazoza kejo. Sabana bavukiye muri iyo miryango nabo nyene abo bana umva bafise ibibazo, ntibavugwa, ntibaja ku ishuri, ejo ntibafise kazoza, nta n'umuryango baba bafise. Muvyo byose ni bibazo. Rero tugahimiriza rero abantu tubereka ko kwirengagiza ivy'igisata candanga muntu, kwirengagiza ivyo kubana amategeko, kwirengagiza ivyo kwandika abana, kwirengagiza ivyo gufutisha abapfuye, kwirengagiza kumenya ati umuntu yubaka ryari, abafise imyaka ingahe. Izi mpapuro zose tugendana ziva muri kino gisata ca etat civil. Rero abantu nibatahure bamenye neza ko igisata ca etat civil nibwo buzima bw'igihugu. Abantu bategerezwa kumva ko bategerezwa guhurumbira cyane iki gisata.